On them nights I was on my last. I thank God that's in the past. There's a power when you decide to walk in your damn shoes. You never lose. Winners, winner. Big man, how far na? How your side? I dey my bro. Chief. Hey! Oh my God. Fresh. How far? Fine o, e get one thing wey dey bother me, man say make I explain to you. So that you give me advice. Wetin be that? Get one of my friend wey say make I carry chicken move go village inside later. Say they see am, and that chicken na the only chicken wey I dey raise. This like this now, I wan go where I go chop the chicken. I dey think say I go chop the chicken. I mean, make I go carry am give the guy, go give the ritual. So now I say make I come explain, make I know whether you go give me advice. One of your friends say make you carry the only chicken wey you get go river go do sacrifice. Jesus, my brain wan blow. Now, wow. So tell am wetin happen to that our father guy. E get one of our guy wey carry chicken go river go do sacrifice. As I dey talk to you like this, money, the guy no get. Him chicken, we no see am, water don carry am. Okay, yeah. Dey talk to you like this, the guy, we no see am, water don carry am go. Yeah. Bro, no. Brother, problem no dey finish. Na so dem dey do for here? Mkpogi, Ngwagi, use your head. Use your akọnuche. Use your akọnuche. Akọnuche. Use your head. Use your head o. Yeah. Now make I go chop my chicken. Enjoy yourself, my brother. I swear.